Buenos días, Tim. Dzień dobry. Buenos días. Hoy tenemos una sesión en polaco, esta vez con Angie. Nos vamos alternando con Freddy y vamos a tratar un tema interesante como todos. Mamy dzisiaj sesję badawczą, tym razem z Angie, ponieważ robimy tutaj na zmianę sesję i z Angie i z Fredim i będziemy dzisiaj mówić o bardzo ciekawym temacie. Os recuerdo que esa investigativa hecha con método Grifasi en hipnosis está hecha de una primera parte con preguntas fijas, donde no se puede hacer nada que preguntar y esperar la respuesta, y la segunda parte, en base a lo que se ha dicho, se va a tener una sesión explorativa libre. Mm. I przypominam Wam, że ta sesja badawcza wykonana metodą Grifasi składa się z dwóch części. Pierwsza część jest to część stała, składająca się z konkretnych pytań, których nie możemy zmieniać, i następnie możemy je pogłębiać i dopytywać w drugiej części dowolnego zgłębiania tematu. Y os recuerdo que vosotros que estáis viendo esta sesión también podéis participar activamente a las sesiones investigativas de dos maneras. Mhm. I też chcę Wam przypomnieć, że Wy, którzy oglądacie tę sesję, również możecie uczestniczyć w sesjach badawczych w sposób aktywny, na dwa sposoby. La primera manera es la de frecuentar el curso de conceptos fundamentales de las interferencias esotéricas en el Team Grifasi, en el Academy del Team Grifasi, y podéis participar sea como hipnooperadores, sea como personal de soporte, como Angie en este caso, según la especialización que vais a tomar. Mhm. Jednym ze sposobów jest uczestniczenie w naszym szkoleniu z podstawowych zagadnień ingerencji ezoterycznej w Akademii naszego teamu Grifasi i w ten sposób będziecie mogli brać udział w sesjach, czy to jako hipnoperatorzy, czy to jako operatorzy wspomagający, tak jak Angie dzisiaj, w zależności od tego, jaką specjalizację wybierzecie. Pero también podéis participar sin hacer ningún curso, obviamente, pero como patrocinadores, como sponsors. O sea, podéis participar con la cuota participativa, perdona la redundancia, de las sesiones de investigación y así asistir a las sesiones directamente en Zoom con el hipnooperador, el soporte y al final de la sesión podéis hacer vuestras preguntas también. Mhm. A drugi sposób to bycie sponsorem sesji, czyli opłacacie koszt publikacji za wybraną przez Was parę i możecie uczestniczyć w sesji badawczej z hipnoperatorem i z operatorem wspomagającym, pardon. I na sam koniec tej sesji możecie zadawać swoje własne pytania na ten temat. Bien, y para eso cualquier información sobre sesiones a persona, sesiones personales o investigativas, ahí hay un correo para escribir, para información. I po wszystkie informacje na temat szkoleń, na temat sesji indywidualnych, na temat sesji badawczych możecie pisać na tego maila, którego widzicie na górze. Que sepáis que sea Evelina, sea Angie, son también hipnooperadoras, pero si queréis mi presencia, Angie puede ser soporte y Evelina puede ser mi traductora. I tak, żebyście wiedzieli, zarówno Ewelina, jak i Angie również są hipnoperatorkami. Natomiast jeśli wolelibyście sesję z moim prowadzeniem, Angie może w niej uczestniczyć jako operator wspomagający i Ewelina jako tłumaczka. Muy bien, entonces ya os las he presentado. Tenemos a Evelina como traductora polaco-español. Więc jak już się przedstawiamy, dzisiaj jest z nami Ewelina jako tłumaczka z hiszpańskiego na polski Y Angie como soporte telepático hoy. i Angie dzisiaj jako nasze wsparcie telepatyczne. Muy bien, muy bien, perdón, es que estamos todos con sueño. Yo también se nota de cómo hablo, ¿no? Porque estamos en tres horarios diferentes. Angie son las 5 de la mañana, aquí son las 2:15 de la tarde, pero es como para mí si fuera no sé qué, porque he cambiado de hora, ya no sé ni qué hora es. Y ya está, estamos todos ahí, por todo el mundo. Wybaczcie, jesteśmy wszyscy troszkę senni, jak być może też możecie zauważyć. Jesteśmy w trzech różnych strefach czasowych. U Angie jest 5 rano, u Kalo jest 14, ale z uwagi na wszystkie zmiany czasowe, które ostatnio się u niego odbywały, bo był w podróży, też jakby była zupełnie inna godzina, ale jesteśmy. Muy bien, pues empezamos esta sesión que va a ser un poquito peculiar, porque es un poquito distinta de las demás por algo que tenemos que hacer. Tengo que decir que las personas que han hecho ya esta sesión han dado un resultado X,
Vamos a ver con Angie si este resultado va a ser X o Y, de otro tipo. Vamos a verlo. Tak więc zaczynamy naszą sesję, która jest dosyć specyficzna, inna niż zwykle i wśród osób, które już wcześniej wykonały tę sesję, dały one rezultat X, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Czy z Angie rezultat będzie X, Y, czy jeszcze jakiś inny. Que en España ya lo han cambiado, ya no se llama Y, en España se dice Y, pero ya hace unos Mm, 10 años, más de 10 años creo. Sí, pero la vieja generación sigue diciendo Y y la nueva Y, porque se la han enseñado en la escuela. Pero no sé si en América Latina, en Colombia, se dice Y o Y, Angie. ¿Cómo se dice? De las dos. De las dos maneras, ¿sí? Sí, pues nosotros venimos desde allá, bueno, de España, ¿no? Nuestra manera de hablar. Pero a ti te enseñaron en la escuela que se dice Y Y. o Y. De las dos. Ah, sí. Sí. Ah. Y en Polonia, cuando me enseñaron español, fue Y. Entonces, la primera vez que escucho esta otra versión. Sí, además me parece más normal que se llame y no Y, Mm, porque el español está súper refractario con los idiomas extranjeros. Entonces, ¿por qué hay que llamarla Y? Llámala ujú. Y española, ¿no? Porque Y hispana. Bueno, da igual. Vamos. Cierra los Pero ojos, Angie. Dime. en polaco también es Y, o sea, es igual como Y Sí, en español, realmente es que sí. viene del Ujú. griego, realmente. Sí, Entonces se ha quedado con este nombre. Pero ya ujú, van cambiando las cosas. Es normal, el tiempo lo cambia todo. sí. Vale, pequeño resumen para Ya, claro. todos Sí, sí, los que sí, ven. sí, sí. Malutkie podsumowanie dla Was, to o czym rozmawialiśmy, bo Kalo tutaj powiedział, że w języku hiszpańskim w Hiszpanii już od jakichś 10 lat na literkę Y nie mówi się Y, tylko Y, które jest tak bardziej odpowiednie dla tego, jak wygląda ta litera, nie pochodzi z greki, to powinno być i hiszpańskie i tak dalej. I po zapytaniu Angie w Ameryce Łacińskiej stosuje się obie formy i obie formy były uczone w szkołach. Natomiast z kolei mnie, kiedy uczono hiszpańskiego, uczono tej pierwszej wersji, czyli Y. Muy bien, perfecto. Vamos a empezar. Cierra los ojos, Angie, y vamos. W takim razie zaczynamy. Angie, zamknij oczy i Eh, działamy. vamos a cambiar el background ya, porque si no nos Mhm. olvidamos como la otra vez. Evelina. Si. Zmienimy już obrazek w tle, żeby nam nic nie umknęło. Ok. Entonces, ahora Angie ve a la película de Walt Disney, Las aventuras de Bernardo y Bianca. Tak więc, Aproximadamente, oh, sorry, ya. pardon. Tak więc Angie, zobacz teraz film Walta Disneya, Bernard i Bianka, mniej więcej w 28 minucie. Aproximadamente en el minuto 28 desde el inicio. Mniej więcej w 28 minucie od początku. Cuando Bianca y Bernardo planean entre los rascacielos en la caja de sardinas atada al lomo del albatros Orville. Kiedy Bianka i Bernard suną między wieżowcami w puszce sardynek na grzbiecie albatrosa Orville'a. Observa esa escena en cámara lenta y describe lo que notas. Przyjrzyj się tej scenie w zwolnionym tempie i opisz, co widzisz. Es como si detrás de esas imágenes se movieran otras escenas como no tan diferentes, pero con otra información. Tak jakby za tymi obrazami przesuwały się inne obrazy, inne sceny, nie do końca aż tak bardzo różniące się, ale z innymi informacjami. Y ahora observa la misma escena a nivel esotérico y describe lo que percibes. A teraz przyjrzyj się tej samej scenie na poziomie ezoterycznym i opisz, co odbierasz. Inmediatamente sentí como si se conectara con una realidad paralela, como si estuviera pasando de verdad o en realidad en otra realidad. Od razu miałam takie poczucie, jakbym łączyła się z równoległą rzeczywistością, jakbym została przeniesiona równolegle do innej rzeczywistości. Ujú. Bien. Ahora, Angie, o haremos algo diferente de lo habitual. Angie, to teraz zrobimy coś innego niż zwykle.
Abre los ojos por un instante Otwórz na chwilę oczy y mira la pantalla, la imagen en la pantalla. i spójrz na ekran, na zdjęcie na ekranie. Obsérvala bien. Dobrze mu się przyjrzyj. Muy bien. Ahora vuelve a cerrar los ojos. Bardzo dobrze. I teraz ponownie zamknij oczy. Regresa a tu profundo estado de hipnosis. Wróć do głębokiego stanu hipnozy. Desciende nuevamente a este profundo mundo esotérico al que tiene acceso. Ponownie zanurz się w tym głębokim świecie ezoterycznym, do którego masz dostęp. Y lentamente, a la cuenta de tres, el mensaje exacto que el autor desde esta escena quiso transmitir llega a tu mente. I na 3 odbierzesz dokładnie przesłanie, jakie chciał przekazać autor tej sceny. Un, dos, tres. Bien. Dime. Quien desafíe el poder será sepultado. To przeciwstawia się władzy, zostanie pogrzebany. ¿Quién es el autor de esta escena? Kim jest autor tej sceny? ¿Quién se presenta ante tus ojos? Kto pojawia się przed tobą? Es un humanoide con piel muy lisa que se llama Kilok. To humanoid o takiej bardzo gładkiej skórze i nazywa się Kilok. Kilok. Ok, déjame hablar con Kilok. To pozwól mi z nim porozmawiać. Uno, dos, tres. Hola, ¿cómo te llamas? Cześć, jak się nazywasz? Kilok Uma. Kilokuma, ¿cuál es tu papel? Kilok Uma, jaka jest twoja rola? Crear códigos. Tworzenie kodów. ¿Qué querías comunicar con esta escena? Co chciałeś zakomunikować tą sceną? El poder es real. El poder existe y se muestra ante los ojos de todos. Że władza jest prawdziwa, że istnieje i że pokazuje się przed oczami wszystkich. Tendrá una confidente, alguien cercano, Mm? pero si traicionas, te hunden. Jeśli masz sprzymierze, jeśli jest sprzymierzeniec, jest to ktoś bliski, natomiast jeśli to zdradzisz, zostaniesz pochowany. El vigía no estará a su favor, estará al nuestro. Mm? I to nie jest na waszą korzyść, tylko na naszą. ¿Alguien te dijo que lo hicieras? Ktoś kazał ci to zrobić? No es una tarea, es un propósito. To nie jest zadanie, to jest cel. Ok. Desconecta, Angie. Desconecta, Angie. Muy bien. ¿Estás, Angie? Bien. Ok, ahora observa a un niño que ha visto y vuelto a ver esta escena. Przyjrzyj się teraz dziecku, które wielokrotnie oglądało tę scenę. Verifica si algún mensaje llega a su cerebro y describe cuál. Sprawdź, czy do jego mózgu dociera jakakolwiek wiadomość i opisz ją. Sí, es como ver un huevito que está cerrado, va a ir creciendo y se puede abrir y volar, pero las alas están sometidas, como que no puede expandirlas por completo. Tak, to jest niczym takie jajeczko, które jest zamknięte, w środku coś się rozwija i w pewnym momencie może się otworzyć, może się rozszerzyć, natomiast skrzydła, które tam są tak jakby ograniczone, nie mogą się rozwinąć. Si Bien. las abre, viene una secuencia de imágenes donde es como así, como literal sometido y enclaustrado, como sepultado. Więc gdy ono się otwiera, pojawia się sekwencja obrazów i w środku, ten, kto jest w środku, widać, że jest taki zamknięty i niczym pogrzebany. A la cuenta de tres, déjame hablar con su parte subliminal. Gdy powiem 3, pozwól mi porozmawiać z jego częścią subtelną. Uno, dos, tres. Hola, niño, niña. ¿Qué estás viendo?
Cześć dziecko, co oglądasz? Hola, Cześć. muñequitos. Laleczki. ¿Te gusta esta película? Podoba ci się ten film? Mm, sí, Tak. ¿Y cuál es tu favorita? Jaki jest twój ulubiony? ¿Cuál escena favorita? mm, Ulubiona scena. no, no tengo escena favorita. Nie mam ulubionej sceny. ¿Y cómo te sientes durante la visión de la película? A jak się czujesz, gdy oglądasz ten film? Como si pudiera verla dentro de mi cabeza. Tak jakbym mogła oglądać ten film wewnątrz mojej głowy. Y me sudan un poco mis manos. I moje dłonie trochę się pocą. ¿Y cómo te sientes después de haberla vista? A jak się czujesz po obejrzeniu filmu? Se me olvida y me siento bien. Zapominam o nim i czuję się dobrze. Ok. Desconecta, Angie. Desconecta. Muy bien. Ahora, si hay un mensaje, Angie, dime, ¿permanece en la mente del niño con el tiempo o desaparece? Jeśli ten film przekazuje wiadomość, czy z upływem czasu pozostaje ona w umyśle dziecka, czy znika? Permanece bajo llave que se puede ir abriendo a lo largo de su vida. Pozostaje pod kluczem, który może być otwierany wraz z upływem jego życia. Ok. Observa al mismo niño o niña ya adulto, adulta. Ya no se sabe cómo hablar entre más, ya. A la cuenta de tres aparecen posibles restos de esos fragmentos. Przyjrzyj się temu samemu dziecku jako dorosłemu i na 3 pojawią się możliwe pozostałości tego fragmentu. Uno, dos, tres. Dime qué ves. Powiedz, co widzisz. Que en muchas ocasiones se abrió la puerta y es como si la información que hubiera estado guardada queda como en otra sección más cercana o más asequible. Wielokrotnie w wielu sytuacjach ta część, ta sekcja się otwierała i informacje, które tam były, tak jakby przeszły do innej sekcji, która jest bliżej, która jest bardziej osiągalna. Repite la misma observación, pero con otro niño mientras ve esta escena. Przyjrzyj się innemu dziecku, które ogląda tę samą scenę. Describe primero lo que influye en el momento de ver la película y que, en cambio, permanece con el tiempo. Najpierw opisz, co wywiera wpływ na dziecko w chwili oglądania filmu, a później, co pozostaje z nim wraz z upływem czasu. Es una niña diferente, sus condiciones familiares, sociales son diferentes y esto aunque lo ve es como si no se inserta por completo, sino una pequeña parte. Tym razem jest to dziewczynka, inna dziewczynka, o innych warunkach rodzinnych i społecznych i to, co widzi, tak jakby nie wchodzi w nią, nie zostaje z nią całkowicie. Y cada vez que intenta activarse es como si ella lo sofocara y hay una lucha interna, pero no tiene el mismo efecto que el otro niño. I za każdym razem, kiedy to coś próbuje się uruchomić, ona to dusi, więc pojawia się pewnego rodzaju wewnętrzna walka, ale to nie ma takiego wpływu na nią, jak na tamto inne dziecko. Bien. Ahora, Angie, abre de nuevo los ojos. To teraz Angie ponownie otwórz oczy Observa durante unos segundos la imagen en la pantalla. i przez kilka sekund przyjrzyj się zdjęciu na ekranie. Bien, cuando quieras, cierra los ojos. Jak będziesz gotowa, zamknij oczy. Vuelve a entrar en profundidad. Ponownie wejdź głęboko. Desciende nuevamente al estado hipnótico que te caracteriza. Wejdź ponownie w stan hipnozy, który jest dla ciebie typowy. Y obsérvala a nivel esotérico y describe lo que percibes. Przyjrzyj się temu zdjęciu na poziomie ezoterycznym i opisz, co odbierasz. Lo primero que me llega es la dualidad, lo marcado que es la dualidad. Las imposiciones sociales, familia, pareja, especie. Pierwsze, co mi przychodzi, to dualność,
taka narzucona dualność, jeśli chodzi o kwestie społeczne, o rodzinę, o płeć, o gatunek. Si estás en el, si estás en el bien, estás seguro, brillante, bonito. Si estás en el mal, estás feo, frío, oscuro. Jeśli jesteś w tym, co dobre, jesteś dobry, jesteś błyszczący, jesteś jasny. Jeśli jesteś w tym, co złe, jesteś brzydki, jesteś ciemnym. Bien, ahora pasa rápidamente toda la película frente a ti y señala solo cuando notes algo que emerge a nivel esotérico describiendo lo que percibes. Pozwól, by cały film przewinął się szybko przed tobą i daj znać tylko wtedy, gdy coś pojawi się na poziomie ezoterycznym, opisując, co odbierasz. Pasan demasiadas imágenes por enfrente mío y es como si ninguna se detuviera, pero veo una distancia entre la parte masculina y femenina como muy marcada, como si todo se separara. Przebiega przede mną bardzo dużo obrazów, i to, co widzę, to pewnego rodzaju rozdzielenie pomiędzy tym, co męskie, tym, co żeńskie, tak jakby stwarzano pomiędzy nimi dystans. Busca un niño dispuesto a colaborar mientras está viendo la película y obsérvalo hasta el final. Poszukaj dziecka, które zgadza się na rozmowę z nami w momencie, gdy ogląda ten film i obserwuj je aż do końca filmu. No la veo. Bien, Widzę. a la cuenta de tres, déjame hablar con su parte subliminal. Na 3 pozwól mi porozmawiać z jego częścią subtelną. Uno, dos, tres. Hola, Cześć. Hola, Cześć. ¿cómo te llamas? Jak się nazywasz? Carla. Carla, qué bonito nombre. Karla, jakie ładne imię. ¿Te gusta, Carla, esta película? Karlo, podoba ci się Mm, ten film? Me encanta. Uwielbiam go. ¿Qué es lo que te gusta de esta película? Co ci się podoba w tym filmie? Es una princesa debajo del agua. Eh, él viene a enamorarse de ella y entonces son muy felices. Mamy tutaj księżniczkę pod wodą, następnie przychodzi on, który się w niej zakochuje i oboje są szczęśliwi. Ok, ¿y cuál es el mensaje más profundo que has obtenido al ver esta película? A jakie jest najgłębsze przesłanie, jakie odebrałaś oglądając ten film? Que el mundo de afuera es malo, muy malo, Że świat na zewnątrz jest zły, bardzo zły. pero si ella está con él, está bien, está a salvo. Ale jeśli ona jest z nim, wtedy z nią wszystko w porządku, jest bezpieczna. Y eso me hace sentir muy feliz. I to sprawia, że czuję się bardzo szczęśliwa. Gracias. Desconecta, Angie. Desconecta, Angie. Desconecta. Muy bien. Bardzo dobrze. Ahora observa a varios espectadores al mismo tiempo mientras ven la película. Przyjrzyj się teraz kilku widzom jednocześnie, kiedy oglądają ten film. Deja que pase el tiempo y reporta solo si algo, más allá de la historia y de las imágenes físicas, afecta su mente. Pozwól, by czas płynął i daj znać, gdy coś, co wykracza poza historię i fizyczne obrazy, zacznie wpływać na ich umysł. Describe lo que observas y indica si notas la misma dinámica en todos. Opisz, co widzisz i daj znać, czy obserwujesz to samo u wszystkich widzów. Sí, es como un freno. Es como si sus mentes fueran a cierta velocidad y cuando se activan esas memorias de lo que vio, lo que aprendió, lo que sintió, los frena en diferentes momentos de sus vidas o de lo que estén viviendo. Tak, to jest niczym hamulec. Te obrazy się przesuwają i później, w różnych momentach ich życia, kiedy informacje, kiedy pamięć o tym, co oglądali, się aktywuje, tak jakby to hamowało ich umysły. Y entonces ya hay mensajes esotéricos que van más allá de las figuras y historias, indica cuándo afectan al espectador y de qué manera. Jeśli istnieją przesłania ezoteryczne, które wykraczają poza postaci i historię, opowiedz, kiedy wpływają na widza i w jaki sposób.
Es que en cada uno, porque son varios, son momentos completamente diferentes, pero demasiado importantes. Eh, Cada uno elige guardar un mensaje diferente de la historia y lo veo en edades diferentes, e inclusive en adultos mayores. Mhm. Widzę, że u każdego jest inaczej, bo każdy z tego filmu zachowuje coś innego, inne przesłania dla siebie. I widzę, że te informacje aktywują się u nich w różnych momentach ich życia, również nie tylko kiedy są dziećmi, ale również kiedy są już dorosłymi. Bien, ahora Angie, por última vez te haré abrir los ojos. Angie, to teraz po raz ostatni otwórz oczy. Observa la imagen en la pantalla. Spójrz na obrazek na ekranie. Pero Carlos, yo no la Mm, veo mm. completa, no sé ¿No la si ves Angie lo ve. completa? Ah, espera, no te preocupes. Ahora, Ahora ¿no? sí. Ah, No, vale, vale. Ahora sí. ahora. Ujú. Muy bien. Ahora vuelve a cerrar los ojos. I teraz ponownie zamknij oczy. Entra de nuevo en tu estado profundo de hipnosis Wróć do głębokiego stanu hipnozy y dime, ¿cuál es el mensaje esotérico que llega a tu mente? i powiedz, jaka wiadomość ezoteryczna dociera do twojego umysłu. El dolor emocional que produce, pero se queda guardado en la mente, en el campo mental. Ból emocjonalny, który jest produkowany i który pozostaje w umyśle, w ciele mentalnym. Entonces, dime, continúa, sí. Se siente menos agresivo, pero como muy profundo, mm, pero es como si doliera, como si lastimara. Nie jest aż tak agresywny, ale jest bardzo głęboko i tak jakby to bardzo bolało, wyrządzało krzywdę. Haz pasar frente a ti todas las películas de Walt Disney. Y si las hay, indica cuáles presentan el mayor número de mensajes subliminales. Pozwól, by przed tobą przewinęły się wszystkie filmy Walta Disneya i opowiedz, w których znajduje się najwięcej wiadomości podprogowych, jeśli takie są. Yo percibo como muchas carátulas, muchas imágenes, muchos personajes, pero todas tienen códigos, códigos que se insertan. No veo que vea una más o una menos. Todas tienen como una ruta, un objetivo. Ja widzę mnóstwo obrazów, mnóstwo różnych postaci i każda z nich ma swój własny kod. Nie widzę, żeby one się powtarzały, każdy ma swój własny cel i to nie jest tak, że jakiś konkretny film na przykład ma ich więcej. ¿Qué personajes son los más influyentes simbólicamente? Jakie postacie są symbolicznie najbardziej wpływowe? Siento que los que no son humanos, humanoides, son los que son más como de otras especies. Czuję, że te, które nie są ludzkie, czy też humanoidalne, te, które należą do innych gatunków. ¿Y qué programación se repite con mayor frecuencia? A jaki program powtarza się najczęściej? Siento que tiene que ver con eso, con una aceptación o una apertura a otras especies, como que encajan en la psiquis de la persona, del niño, según la edad que tenga. Mhm. Czuję, że właśnie to, taka akceptacja, czy też otwarcie się na inne gatunki, tak żeby pozostało to w psychice dziecka w zależności od wieku, w jakim jest. Y los límites o alcances que tienen como humanos, como especie, en el mundo en el que estamos. I też tutaj chodzi o ograniczenia, jakie gatunek ludzki ma w tym świecie, w którym żyjemy. Observa a todos los espectadores de las películas de Walt Disney, pero ya adultos. Przyjrzyj się wszystkim widzom filmów Walta Disneya, którzy obecnie są już dorośli. ¿Los ves? Widzisz ich? Bien, a la cuenta de tres aparecerán posibles residuos de esos mensajes y describe lo que observas. Gdy powiem 3, pojawią się możliwe pozostałości tych wiadomości i opisz, co widzisz. Uno, dos, tres. Lo que más veo son heridas que no se cierran, como si fueran con puertas que están
imperfectas e intentan como cerrarse y no se cierran, están como chuecas y esas heridas empiezan a supurar como, como energía de diferentes frecuencias, pero no nada bueno. Mhm. To, co widzę, to rany. Rany, które się nie zasklepiają, które się nie goją, które pozostają otwarte i które wraz z czasem zaczynają, tak jakby zaczynają mieć w sobie energię o różnych częstotliwościach, ale to nie jest nic dobrego. Ok. Es Ana- también es mm, como si el sistema químico del cuerpo estuviera todo el tiempo en alerta, como que no pudiera bajar de un estado. Y si lo hace, dura muy poco en estados de relajación o de tranquilidad. I to jakby cały układ chemiczny człowieka był stale na takim etapie, w takim stanie alertu, uwagi. Nie jest w stanie się zrelaksować. Bien. Encuentra ahora un adulto que haya sido particularmente influenciado por esos mensajes en la infancia. Observa. Znajdź teraz dorosłego, na którego te wiadomości wyjątkowo wpłynęły w dzieciństwie i przyjrzyj mu się. ¿Qué Y lo nota? veo. Observa, ¿qué notas en él? Co w nim zauważasz? Espera, anhela, es como un anhelo de que lo que vio en toda esta información se hiciera realidad, o sea, lo pudiera vivir. Y es una tristeza y una frustración que no sea así, de que no sucede. To jest taka nadzieja i tęsknota za tym, co widział w tych wszystkich bajkach i chęć, żeby one stały się rzeczywistością. I za tym idzie smutek i frustracja związana z tym, że jest to niemożliwe. ¿De qué manera esto ha influido en su vida adulta? I w jaki sposób to wpłynęło na jego życie dorosłe? Detuvo su expansión. Es como si se hubiera limitado a quedarse en un estadio de su desarrollo y ahí se quedó estancado. Y no, aunque su cuerpo creció, su mente no. Tak jakby to zatrzymało jego rozwój, jego ekspansję, i on nie rozwinął się w taki sposób, w jaki powinien. Ciało dorosło, ale umysł nie. Y odia lo fría, lo plana y lo sin color que es la vida, como que no está la magia, no pasa lo que pasa en las películas. I nienawidzi życia, które według niego jest zimne, jest puste, jest płytkie. Uważa, że brakuje w nim tej magii, jaką widział w filmach. Ok, a la cuenta de tres, canalízalo. Gdy powiem trzy, przepuść go. Uno, dos, tres. Hola, Cześć. ¿eres hombre o mujer? Jesteś kobietą czy mężczyzną? Soy un niño, Dzieckiem. ¿Cuántos años tienes? Ile masz lat? 39. 39. Entonces, eres un adulto. Czyli jesteś dorosły? No. No, Nie. no, porque em, eso va a cambiar así muy pronto. Nie, bo to się bardzo szybko zmieni. ¿En qué trabajas? I gdzie pracujesz? Mm, mm. No, yo no trabajo. Ujú. Nie, ja nie pracuję. ¿Vives con tus padres? Żyjesz z rodzicami? Mm, Mi abuela, Z babcią. ¿Y dónde están tus padres? A gdzie są twoi rodzice? ellos me dejaron, se fueron, Zos- Zostawili mnie, odeszli. ¿Por qué te dejaron? I dlaczego cię zostawili? porque se fueron al mundo mágico, Bo odeszli do tego magicznego świata. donde es un rey y una reina, I tam są królem i królową. pero yo ¿Y no los alcancé. Ale ja nie mogę do nich dotrzeć. tú tienes familia? A masz rodzinę? Sí, Tak. ¿Estás casado? Masz żonę? no, que soy un niño. Nie, jestem dzieckiem. Ok, déjame con Freddy, con Angie. Zostaw mnie z Angie. Desconecta, Angie, desconecta. Observa este adulto. ¿De qué estamos hablando? ¿De qué tipo de problemas estamos hablando? Przyjrzyj się temu dorosłemu, o czym rozmawiamy, o jakich rodzajach problemów rozmawiamy u niego. Físicamente es funcional, no está bien, pero
En su interior es como si viviera otro mundo, como otra época, como si se hubiera quedado estancado en otro momento. Fizycznie żyje i normalnie funkcjonuje, natomiast w środku tak jakby żył w innym świecie, w innej epoce, tak jakby utknął w innym momencie. Es como si fluctuara entre ser un adulto y un adulto para exigir independencia y ciertas cosas, pero un niño cuando tiene que enfrentar situaciones importantes o problemáticas para él. Tak jakby przeskakiwał pomiędzy byciem dorosłym i dzieckiem. Dorosłym, kiedy musi wywierać i pokazywać swoją niezależność, a wraca do bycia dzieckiem, kiedy pojawiają się problemy, z którymi musi się mierzyć. Ok, o sea, ¿con qué tipo? ¿Lo ves con algún tipo de enfermedad mental? Widzisz, że ma jakąś chorobę psychiczną? Sí, tiene cambios bruscos como de personalidad, pero la mayoría del tiempo es como un niño mentalmente, aunque físicamente ya se ve adulto, ya se ve mayor. Tak, ma takie gwałtowne zaburzenia jakby osobowości, natomiast przede wszystkim pozostaje w tym stanie dziecka, mimo iż fizycznie jest dorosły. Y se irrita mucho cuando entiende que la vida es diferente a como está en su mente. I mocno się irytuje, gdy zaczyna rozumieć, że życie wygląda inaczej niż to, co ma w głowie. Ok. Bueno, Angie, ahora sigue estando en estado hipnótico, pero abre los ojos. Angie, pozostań w stanie hipnozy, ale otwórz oczy. ¿Me ves a mí en pantalla grande o pequeño? Widzisz mnie na dużym ekranie czy na mniejszym? Pequeña. Mniejszym. Ponlo grande, por favor. Ustawię na dużą. Muy bien. ¿Ya lo tienes? Ya. Masz? Już. Pues observa bien esta escena que te enseñé antes. Przyjrzyj się dobrze tej scenie, którą ci wcześniej pokazałem. ¿Qué notas tú, raro? Co dziwnego tutaj widzisz? Que en el fondo hay una imagen completamente diferente, Że w fuera tle, del contexto. że w tle jest całkowicie inny obraz wyrwany z kontekstu. Ujú. ¿Qué ves? Co widzisz? Como una mujer sin brasier y atrás algo brillante, tal vez. Ujú. Kobietę bez stanika i za nią jest coś świecącego. Esta imagen aparece, es un fotograma, aparece una fracción de segundo durante el dibujo animado. Mm. To zdjęcie to jest taki fotogram, który pojawia się dosłownie na sekundę w trakcie tej kreskówki. Observa qué función tiene en la mente de los niños. Zobacz, jaką funkcję pełni, co robi w umysłach dzieci. Lo primero que me llegó fue como escalonar, como estratificar la información que llega a la mente del niño. Pierwsze, co mi przyszło, to stworzenie takich poziomów, jeśli chodzi o informacje, które docierają do umysłu tego dziecka. Me llega como lo que vi ahorita, como el poder. Si estás en el poder, tienes beneficios. Si estás fuera del poder o estás molestando al poder, te encierran. O sea, es como si te sofocaran. I to, co odbierałam wcześniej a propos władzy. Jeśli jesteś u władzy, wszystko jest dobrze. Jeśli jesteś poza władzą, sprzeciwiasz się władzy, mogą cię tutaj zamknąć. Ok, cierra los ojos Okej, zamknij oczy. y dime por qué esta imagen con fondo de tipo sexual en los niños. I powiedz mi, dlaczego pokazano to zdjęcie o takim zabarwieniu seksualnym? Dlaczego pokazano je dzieciom? Automáticamente se activó mi energía sexual. Cuando haces la pregunta, se activa como si fueran picos de energía que no se pueden sostener. Automatycznie, gdy zadałeś to pytanie, aktywowała się we mnie energia seksualna. Tak jakby pojawiały się takie podrywy tej energii, i nie można jej zatrzymać. Es como si fuera una programación constante para manejarlo todo desde ese aspecto a partir de ese momento en que se inserta. I jakby to był taki stały program zarządzania tym wszystkim właśnie poprzez ten aspekt, od momentu, kiedy zostają zainstalowane. ¿Eso funciona sea en niños que en niñas? I to działa zarówno u chłopców, jak i u dziewczynek? Sí, Tak. ¿Y por qué activan la energía sexual en los niños? I dlaczego aktywują energię seksualną u dzieci? porque los niños en ese momento es como si no pudieran
contenerla o utilizarla. Entonces queda la suerte para ser utilizada por ellos. Bo w tym momencie dzieci nie są w stanie panować nad tą energią, używać jej, więc ta energia jest dla innych. O sea, algunos utilizan esta energía sexual. Czyli inni używają tej energii seksualnej, Veo que algunos como que nutren su cuerpo, pero la mayoría de los niños están condicionados, familiar, social, muchos aspectos que hacen que no se pueda usar. widzę, że niektóre dzieci odżywiają swoje ciała tą energią, ale u większości z nich mają takie uwarunkowania rodzinne, społeczne i innego rodzaju, że nie są w stanie jej używać. Y generar los picos es como, como perder el control de tu propia energía, como que se te sale de las manos. I gdy pojawiają się te takie wzloty tej energii, wtedy nie są w stanie jej kontrolować, tak jakby ta energia wymykała im się z ich własnych rąk. Ya abre los ojos otra vez. Angie, otwórz znowu oczy. Bien, esta es la imagen que viste antes también. To zdjęcie też już wcześniej widziałaś. Fíjate bien en el centro de la imagen, Skup się na centrum tego obrazu, el castillo. na tym zamku. Mira, de aquí se ve mejor. Poczekaj, może tak będzie lepiej widać. ¿Qué es lo que estás viendo aquí? Co takiego tu widzisz? Lo primero que me llega es como la escalera del éxito. Pierwsze, co mi przychodzi, to takie schody do kariery. Niveles también como si fuera una pirámide, por decirlo, que tiene como escalones, Poziomy, niczym taka piramida, która ma stopnie. ¿Tú pero esa ves? punta que Mm. está arriba es como si se clavara dentro del cerebro, como si picara o pulsara el cerebro. I to, co jest na samej górze, tak jakby wbijało się do samej głowy, tak jakby wbijało się i pulsowało w umyśle. Observa bien, te lo voy a poner más grande. Przyjrzyj się, pokażę to jeszcze większe. Este es un funcionamiento a su manera, pero bueno, Zoom działa tak, jak chce. observa bien esta forma I przyjrzyj się tej formie fálica. falicznej. ¿Lo estás viendo bien? Dobrze Sí. to widzisz? Tak. Dime qué efecto tiene en la psique, en la mente. Powiedz mi, jak to wpływa na psychikę, na umysł. Me llega parálisis y castigo. Przychodzi mi paraliż i kara. Dime si activa energía sexual en los niños. Powiedz, czy aktywuje u dzieci energię seksualną. Pero es diferente a la de ahora, pero sí se siente como si fuera otro nivel. Inaczej niż to, co było wcześniej. Można ją odczuć, ale na innym poziomie. La siento más que como placer o deseo, más como castigo, violación, limitación. Ja to odczuwam nie jako pożądanie, tylko bardziej jako karę, jako jakieś ograniczenie. Bien, y ahora, mira, te voy a enseñar esta. I teraz pokażę Ci ten obraz. Muy bien. Observa bien esta imagen. Przyjrzyj się uważnie temu obrazowi. ¿Qué estás viendo aquí? Co tu widzisz? Lo primero que siento es como si el lado en donde no se ve como el ojo de allá, se siente como como un, como un dolor, se siente como una amenaza. Y ahí Pierwsze, donde tú co, estás como, pierwsze, co mi przychodzi tam po tej stronie, gdzie nie widać oka, jest jakby ból, zagrożenie. Observa bien ese cuerpo de mujer que se nota. Przyjrzyj się uważnie temu kobiecemu ciału, które tu widać. ¿Lo estás viendo? Widzisz? sí, como si tuviera los brazos abiertos. Tak jakby miała otwarte ramiona. Dime si activa energía sexual. Powiedz mi, czy to aktywuje energię seksualną? Sí, pero también es diferente. Es como si quisiera separar la energía en dos partes o más. Tak, ale to ponownie działa jeszcze inaczej, tak jakby chciano rozdzielić energię na dwie części. Ok, cierra los ojos.
Okej, zamknij oczy. Ok, dime, ¿quién ha decidido esas imágenes subliminales hagas fondo sexual? ¿Es una persona, son más personas o cosas? ¿Qué? Powiedz mi, kto postanowił umieścić tam te obrazy o zabarwieniu seksualnym? To jest jedna osoba, więcej osób? Kto to jest? Todo como un comité, como si fuera una gran reunión donde se van a organizar estos temas, estas elecciones. To jest niczym wielki komitet, wielkie spotkanie, gdzie rozmawiano i organizowano właśnie te tematy. Vale, entonces pregúntale cuál es el objetivo de esta imagen del Rey León. Zapytaj go, jaki jest cel tego obrazu w Królu Lwie. Ratificar que la energía no les pertenece. Mhm. Pokazanie, że ich energia do nich nie należy. ¿Y la de del castillo? A to z zamkiem? Es como castigo, es como amenaza, como es que dicen así, ustedes deben entenderlo. Ustedes no son reyes en reinos. To jest taka kara, groźba i on mówi, wy musicie zrozumieć, że nie jesteście królami ani królowymi. Ok. ¿Y la primera imagen, la con esta mujer que se veía por una fracción de segundo? A ten pierwszy obraz, gdzie widać było kobietę przez ułamek sekundy? Si haces bien, te va bien. Si haces mal, te sepultamos. Jeśli będziesz grzeczny, wszystko będzie dobrze. Jeśli zrobisz coś źle, to cię pogrzebiemy. Dime si hay una relación entre la pedofilia, la pederastía y esos mensajes subliminales. Powiedz mi, czy jest jakieś połączenie pomiędzy pedofilią i tymi subtelnymi obrazami? Siento que sí es una programación que se expande y se activa en momentos específicos. Czuję, że tak, że to jest program, który się rozszerza i aktywuje w konkretnych momentach. Es como controlar desde los inicios para no tener que someter después. Chodzi o kontrolę od samego początku, żeby później nie musieć tutaj wywierać wpływu. Ok, nada, desconecta, Angie. Desconecta de todo y todos. Muy bien. Desconecta de todo y todos y ahora tu cuerpo empieza a despertar. Sientes que el cuerpo se hace más fuerte, más ligero y sobre todo sientes una sensación de bienestar y felicidad en todo el cuerpo. Y puedes abrir los ojos. Muy bien, Angie. Bardzo dobrze, Angie. ¿Qué tal? Jak tam? Como asco. Sentí en toda la sesión como asco, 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 que después pues ya tuve que soltar, ¿no? Pero fue lo que sentí. Obrzydzenie. Przez całą sesję odczuwałam takie obrzydzenie, obrzydzenie, obrzydzenie. Potem oczywiście to puściłam, ale to odczuwałam. No, en la primera parte, cuando no te dije nada, tú no viste ningún mensaje subliminal a fondo sexual. Więc na początku, kiedy nic ci nie powiedziałem, ty nie dostrzegłaś żadnego przekazu o zabarwieniu seksualnym. No, era más como al poder, pero no como con ese tinte sexual, no lo vi. Nie, tutaj bardziej chodziło o władzę, natomiast nie widziałam tego zabarwienia seksualnego. Y cuando te lo enseñé, ¿qué te vino a la mente? I gdy to pokazałem, co ci przyszło do głowy? Lo que sentí, lo que yo les expresé como someter desde el inicio la energía sexual de un niño. Y sí, me molestó un poco, ¿no? O sea, es como que se despierta una molestia natural. Mm. Pokazano, że od samego początku jest taka próba zagarnięcia, próba wpływu na tę energię seksualną u dzieci i to naprawdę na mnie wpłynęło. Quindi la despiertan para prepararlos en algo. Czyli budzą to, żeby potem te dzieci do czegoś przygotowywać.
Sí, generan picos para que este niño no tenga como el control de esta energía porque sobrepasa sus límites, pero lo fraccionan en muchos pedazos también para luego poder usarla. O sea, es como un doble juego, muy intenso. Tak, tutaj tak jakby sprawiają, że ta energia na przykład zaczyna wzrastać i potem się obniżać, tak żeby dziecko nie miało, nie mogło na to wpływać. Natomiast widzę, że również ta energia potem była fragmentowana na różne części, więc to jest taka podwójna gra tutaj. Pero lo que más me llamó la atención es ver como la cantidad de niños que lo asumen de maneras diferentes y todo está relacionado con el contexto en el que están. Eso me impactó, porque no a todos los niños los afecta igual. Ale też widziałam, że jeśli chodzi o wszystkie dzieci, na każde dziecko inaczej to wpływa, w zależności od kontekstu, w zależności od tego, gdzie żyją i czego doświadczają. To wszystko nie ma takiego samego wpływu na każde dziecko. Ok. Bueno, gracias, Ujú. Angie. Gracias, Evelina. Nos vemos con Evelina más tarde y con Angie no sé cuándo, en algún momento. Gracias. Chao. Chao, Gracias, bonito día. dziękujemy. Que Ciao. descanses. Buenos días. Dzień dobry. Bienvenidos a este primer vídeo de Disclosure en español y polaco. Bardzo Was serdecznie witamy na tym nowym wideo, które będzie w języku hiszpańskim i polskim na kanale Disclosures. Vamos a producir mucho más vídeos en futuro como estos vídeos informativos. W przyszłości stworzymy dużo więcej takich wideo, które będą Was informowały o różnych rzeczach. Porque estamos notando que cuanto más se va divulgando este trabajo, estas hipnosis por internet, también cuanto más mala información se está difundiendo. A to dlatego, że zauważyliśmy, że im więcej wstawiamy sesji z naszymi hipnozami, tym więcej jakby informacji sprzecznych zaczyna się rozprzestrzeniać. Y entonces hoy vamos a hablar de las sesiones investigativas. Więc dzisiaj będziemy mówić o sesjach badawczych. Porque estoy viendo que hay personas que a lo mejor se dedican a una sesión con una persona, se van a algún lugar, preguntan algo y lo poco de información que pueden extraer de una sesión se lo creen como si fuera oro, completamente puro oro. Bo zauważyłem, że są takie sesje i takie osoby, które robią jedną sesję z jedną osobą na dany temat i kiedy wychodzi tam jakaś informacja, to jest ona odbierana jakby to było rzeczywiście coś niesamowicie wiarygodnego, jakby to było czyste złoto. Yo os digo que la sesión así dicha investigativa no existe. Ja chciałbym Wam powiedzieć, że sesja badawcza tak naprawdę nie istnieje. Entonces podríais como preguntar, entonces cuando haces una sesión a un cliente y preguntas cosas, ¿por qué preguntas? Więc mógłbyś mi zadać pytanie, więc skoro robisz jakąś sesję z jakąś osobą i zadajesz jej pytania, to właściwie po co je w ogóle zadajesz? Sí, sabemos que la información en hipnosis está muy, pero de verdad muy contaminada. My bardzo dobrze wiemy, że informacja, która wychodzi podczas hipnozy jest niezwykle, ale to niezwykle zanieczyszczona. Y esa información, así como sale de la hipnosis, no podemos tomarla como conocimiento, como investigación. Więc takiej informacji, która wychodzi podczas sesji hipnozy, nie bierzemy nigdy jako takiej informacji, która jest rzeczywiście bardzo prawdziwa, zgodna z prawdą i oczywista. En el caso de sesiones a clientes, la información que sacamos nos sirve por otro objetivo. El objetivo es llegar a la causa de su problema y trabajar. Te informacje, które uzyskujemy podczas sesji dla klientów, służą nam zupełnie do czegoś innego. Celem jest to, żeby znaleźć przyczynę i pracować nad nią. Pero ¿qué significa que la información está contaminada? ¿Cuánto está contaminada y por qué? Ale co to właściwie oznacza informacja zanieczyszczona? Kiedy jest zanieczyszczona i dlaczego jest zanieczyszczona? Hay que saber que cuando nosotros pedimos una información y nos llega a través de una persona en hipnosis,
esta información sale de una fuente, para así decirlo, y atraviesa muchas dimensiones, muchas densidades. Kiedy prosimy o jakąś informację podczas sesji, to ta informacja, powiedzmy to w ten sposób, pochodzi z jakiegoś źródła, ale w międzyczasie przechodzi przez wiele gęstości i wiele wymiarów. Y también pasa por conciencias, por inteligencias. Esa información viene atrapada en el éter por varios seres. Ale ta informacja przechodzi też przez wiele umysłów, wiele świadomości, istnieje w eterze i może być przechwycona również przez wiele bytów. Estos seres, estas inteligencias, pueden voluntariamente o involuntariamente distorsionarla. I te byty, te istoty lub świadomości mogą ją zniekształcić świadomie lub nieświadomie. Y además, la persona que está en hipnosis tiene sus creencias, su mentalidad, sus perspectivas, sus opiniones. Esta estructura mental contamina también esta información. A co więcej, osoba, która jest w stanie hipnozy, ma swoje własne przekonania, swoje własne wartości i wierzenia, swoją własną mentalność i przez tą właśnie strukturę całą mentalną również może dojść do jeszcze kolejnego zanieczyszczenia. Y además, si nosotros queremos investigar, por ejemplo, una persona o un ser que no tiene ninguna conexión con el ambiente hipnótico donde estamos trabajando, esta persona puede no autorizar la salida de informaciones de sí mismo. A co więcej, jeśli połączymy się z jakąś istotą, która absolutnie nie należy do tego środowiska hipnotycznego, w którym pracujemy, taka istota może nie zgodzić się na przekazanie informacji. Si hay interacción, si hay interferencias entre un ser y otro, es posible que circule información por las conexiones, por los pactos. Jeśli jest jakaś interferencja między dwoma istotami, to wtedy dzięki tym paktom, albo przez te pakty, przez to połączenie, które istnieje, rzeczywiście wychodzą informacje. Pero si en aquella sesión en concreto ese ser o esa persona se va a cuestionar y no hay ninguna conexión, es muy improbable que llegue una información autorizada. Ale jeśli zdarzy się tak, że łączymy się z istotą, która nie ma z tym nic wspólnego, to jest bardzo mało prawdopodobne, że dostaniemy jakąś informację. Entonces, imaginemos que queremos investigar sobre un personaje famoso de la historia. No, na przykład wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy otrzymać informację o jakiejś osobie niezwykle znanej, historycznej. Si no tenemos de alguna manera alguna conexión con los elementos del ambiente hipnótico y esta persona, aunque no esté conectada, no autoriza esta información, pues no llega. Więc jeśli wyobrazimy sobie, że ta osoba nie jest w żaden sposób połączona z tym środowiskiem hipnotycznym, w którym pracujemy, może się tak zdarzyć, że absolutnie nie zezwoli na żadne przekazywanie informacji na swój temat. Y cuando pasa esto, hay siempre o casi siempre alguna entidad que se aprovecha de la situación. I kiedy to się dzieje, zazwyczaj pojawia się jakiś byt, który wykorzystuje tę sytuację. Se puede presentar con la supuesta identidad de la persona o del ser que estamos buscando, o puede de todas formas modificar o inventar una información por su cuenta, por su personal ventaja. Może zrobić dwie rzeczy. Albo przyjąć, zidentyfikować się z osobą, o której chcemy zrobić tę sesję, przyjąć jej tożsamość, albo zmienić informacje, które chcielibyśmy otrzymać, tak aby to działało na jej korzyść. Nosotros en sesión a clientes podemos trabajar porque el cliente nos autoriza a trabajar en él en su sesión. Podczas sesji dla klientów możemy pracować nad takimi informacjami, bo otrzymujemy zgodę na informacje właśnie dzięki temu klientowi. Y podemos trabajar con sus seres queridos, por ejemplo, o con los seres que interfieren con ella, propio porque hay estas conexiones.
I możemy pracować na przykład z istotami, które kocha ta dana osoba lub z bytami, które w nią ingerują właśnie przez to połączenie, które tam istnieje. Entonces, hay una gran diferencia entre la sesión a un cliente para solucionar sus problemas y hacer sesiones para investigar. Dlatego istnieje taka duża różnica między sesjami, które robimy dla klientów, aby rozwiązać ich problemy, i między sesjami takimi poszukiwawczymi, Por badawczymi. eso, por eso digo que no existe una sesión investigativa. I dlatego właśnie Wam mówię, że nie istnieje coś takiego jak sesja badawcza. Lo que existe es un protocolo de sesiones de investigación. To, co istnieje, to pewien protokół sesji badawczych. Hay que seguir un protocolo y hay que seguir ejecutar unas series de sesiones y con personas diferentes. Więc trzeba zawsze śledzić ten sam protokół, a jednocześnie wykonać wiele sesji z różnymi osobami. El protocolo tiene que ser único, unívoco, porque hay que preguntar en un tema las mismas preguntas para ir en la misma dirección. Ten protokół powinien być zawsze taki sam, ponieważ należy zadawać takie same pytania, tak aby iść zawsze w tym samym kierunku. Cuanto más está restringido ese espacio de investigación, cuanto más podemos tener más probabilidad de tener buena información. Im bardziej zawężamy obszar naszych poszukiwań, tym bardziej prawdopodobne będzie, że otrzymamy dobre informacje. Sí, podemos también aumentar ese espacio, pero tenemos que aumentar proporcionalmente el número de sesiones por hacer. Możemy oczywiście rozszerzyć ten obszar, ale wtedy będziemy zmuszeni również rozszerzyć ilość tych sesji. Luego, cuando tenemos una grande serie de sesiones, pero estamos hablando de centenas o hasta de millares de sesiones, I wtedy mówimy o olbrzymiej liczbie sesji, od setki po tysiące. tenemos que recoger toda aquella información que es común a todas o a casi todas estas sesiones hechas. I wtedy musimy pozbierać te informacje, które są wspólne dla wszystkich bądź prawie wszystkich tych sesji. Esta información común vais a ver que es un porcentaje muy pequeño con respecto a la totalidad de la información. I zobaczycie, że ta informacja wspólna będzie naprawdę niewielkim odsetkiem tych informacji, które się tam pojawią. Son pepitas de oro. To są takie malutkie ziarenka. Es como si nosotros vamos a un río, vamos a coger este filtro, vamos a coger muchísima arena para recoger solo muy pocas pepitillas de oro. I można to przyrównać do poszukiwania złota, kiedy filtruje się dno rzeki, zbiera się mnóstwo piasku, a na koniec pojawiają się maleńkie ziarenka złota. Esa sí que es información de oro. I to jest właśnie ta informacja złota. Si hoy podemos decir que hay seres que interfieren bastante con el ser humano y que tienen formas de animales reptiles o de animales a forma de insectos, etcétera, es porque todo esto sale desde que se empezaron las sesiones de hipnosis y hay muchísimas, millares y millares con esta información común. I jeśli dzisiaj możemy powiedzieć, że są ingerencje, które przybierają formy albo reptilii, albo jakichś insektów, to dlatego, że takie informacje wychodzą od początku naszych sesji hipnotycznych i są wspólne i jest ich tysiące. Pero si yo digo que en la ciudad de Nueva York en el 1452, en aquel punto, había una casa que vivía un viejo que se llamaba Tom, pues solo en aquella sesión ha salido, y cuanto más contaminada puede ser, no lo va a saber nadie. Ale jeśli chciałabym przekazać taką informację, że w Nowym Jorku w 1452 roku stał taki a taki dom, w którym mieszkał taki a taki starszy pan o imieniu Tom, to nie mam pojęcia, jak bardzo zanieczyszczona będzie ta informacja. Así entonces se hace investigación. Es un trabajo muy largo, muy duro, y tiene que ser hecho con un protocolo riguroso y severo.
A więc właśnie w taki sposób należy robić sesje badawcze. Jest to proces bardzo długi, ciężki i który wymaga bardzo restrykcyjnego protokołu. Y entonces, por esto que nosotros ya vamos a empezar a hacer ciclos de investigación. I właśnie dlatego zaczniemy teraz robić takie cykle badawcze. La estructura del team, que cada vez va creciendo siempre más, y el número de clientes que cada día contactan con nosotros, nos permiten organizar estos ciclos de investigación. I ponieważ struktura naszego zespołu cały czas się powiększa, a także liczba klientów, którzy kontaktują się z nami każdego dnia, te czynniki pozwalają nam na to, żebyśmy zrobili taki cykl badawczy. Creo que ya he dicho todo, o casi todo. Cualquier pregunta podéis escribirla en los comentarios del vídeo o donde sea publicado el vídeo. Myślę, że powiedziałem wszystko, bądź prawie wszystko, a jeśli macie jakieś pytania, to proszę zadajcie je pod tym wideo. Gracias por vuestra atención. Dziękujemy za Waszą uwagę. Y gracias a ti, Milena. Gracias a ti, Kalo. Dziękujemy. Chao. Ciao.